Thana o bo hapna naima se hapriliya, hap waisa bai par khaiwi chwng kharwi borok latha bai riphewi phaikha hwnkhe chwng kharwi phaiwi oro ITI o chwng kharwi phaikha ta, ITI school gana o ma sok phaikha ta, hwnkhe ta tei chwng thana bo thangrakliya, tamo khaisinai wngkho borokno sahokha, borok tamo aroni jagani no booth center no bondo khai rikhe kaisa se hamjak sinai ang le tei thango thangrakliya ang kiri sokha. Haino. Abo bujak tokjak se wngkha hwnkhe ba. Bujak tokjak se wngkha hwnkhe ta norok vote rwnani bo ta tamo khaisinai norok chwng le nogo se thang. Norok vote rwnai kaham kheno rwlai di, mungsa wngya ta wana di, vote le rwmano se agent simi se ma tongliya. Sidu hwnkhe ba borok tamo khainai abono chwng norok vote rwma ba hudda se wngsinai ta chwng agent se kwrwi hwnkhe. Aro ba hudda borok haino raking khaiwi oro kunu birodhi party kwrwi hinwi phano nai paima kha tei aro tamo khaisinai chwng le aboni bagwi kharwi ma phaikha ta. Aboni bai tang nok si thangna nai kha. Vote le choli, choli, choli ya chwng le sisi ya chwng phai phuru le choli ya. Chwng tong phuru le choli ya kho ta. Hwnkhe tei abo bahai khainai chwng se siliya ta. Haino norokno mana khlaiya bwle. Khari phaimani twi rok se kisa mano. Norok haino norokno mana khlaiya.